Anay tuy puso, anay tuy rignak, guli mutsi nagabag. Ket ipatay kunsan, tayarigap tay may sa asabong, nadaek ken na pusaksak. Rimat ko tay mangted ray-ray, dito'y puso amalmalday. Di katay bituin amang liweng-liweng, iti tay ak ni tangatang, nusyak man tay inkatiliwen, naatap abituin di mo tagi kwaen. Kay rigam tay mang liweng-liweng, iti tay ak ni tangatan, nusyak man tay inkatiliwen, naatap abituin di mong tagi kwaen. Anay tuy puso, anay tuy rignak, guli mutsi nagaba. Ket ipatay kunsan, anay tuy puso, anay tuy rignak, guli mutsi nagaba. Ket ipatay kunsan, ket ipatay kunsan. Manong aparo tumalayaw ka man, ipaludip mo dagita mata, tamatam ang makamurmuray, isut mang pabangar ring nakanaliday. Tunggal inak matmata, tamatam nga inggit pungay, manong ring nakjang malaptan, binalod mo tuy karirik na. Manong aparo aniya ka din ang kinagwapo, nakinahyawa tuwirik na ken puso, diyak mailimen nga akay ayatak ken ka, tauray di na kayat ayatan kan tulad ta. Ipaludip mo dagita mata, tamatam ang makamurmuray, isut magpabangar rin ng analiday. Tunggal inak matmata, tamatam nga inggit tungay, manong rik nakjak malapdan, binalod mo tuy karirik na. Manong aparo aniya ka din ang kinagwapo, taki
paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon itibig bigat nga agsapa agtatamdagak ijenay tawa agdamit tarong kamatis parya nang ngegat idang agsasarita tigunan tarong kadakwada siya kaimasan kadakay adwa simungbat nga rud ni best friend aparya bayaman tarong napalangwad na ngem ni kamatis imisem laeng ay gagayem puing kay agparbeng tanu at daak iti dinengdeng na inimas maneng pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantalon itibig bigat nga agsapa agtatamdagak ijenay tawa adamet tarong kamatis parya nang ngegak idang agsasarita tikunan tarong kadakwada siya kaimasan kadakay adwa simungbat nga rud ni best friend aparya bayaman tarong napalangwad na ngem ni kamatis imisem laeng ay gagayem puing kay agparbeng tanu adaak iti dinengdeng na imimas manen pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek nga mapantalon pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek ang mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek na mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek na mapantalon pongpong pinakbong kamatis paryatarong pakbetek no parbangon balunek na mapantalon nga irok no'y manong taayat mo siya kaya ang mapiling uy pusok amang sumbatken ka asa pula paneknika nasikat ay naputno takmon di maikalang ko'y ayat kuken ka ket lupot no manong dayta ayat ngay dadaton mo kurayan mamariin dahil to'y hikna arbareng no at datumet dahil mauray ko salwadang tutoy ayat tatap nun di mahasaan tartari gagayak tanapog no nga ayat tapno na wadwa itira garatsa uklem ni tidas lang ayan ayon taak kadayon na
hari dahil tulik nga barbareng at kanto medlahan mauray mo salwadang tutoy ayat tatap nun di maharsaan tartari gagaya ng napuno nga ayan tapno ng wantuwadwa itira karansa uklem itinaslam nga harapaan tapnon ayan ayan taang nanayon na wanumarda tartari gagaya ng napuno nga ayan tapno ng wantuwadwa itira karansa uklem itinaslam nga harapaan tapnon ayan ayan taang nanayon na wanumarda tapnon ayan ayan taang nanayon na wanumarda aniyan na nagragsak, aniyan na nagkanas, aniyan na nagpintas, biyag ko iti agbiyak, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denang, nuin ka aglaladot sa muyen to'y kaunggang. Diyak man may liw-liwag, di damot at di nagsara, iti daton mo kaniyak taayan agalundukin to'y ritmak ken agner nervyosa aglaluno ikamam biyag ko day to'y imam aniyan aniyan na nagsangit biyag ko alagipen dagiti paten aglaluno amatata biyag ko nagpindireng dulot ko ngay nakarakupen ay nagsakit hindi agbyage aniyan na nagragsak, aniyan na nagkanas, aniyan na nagpintas, biyag ko iti agbiyak, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denang, nuin ka aglaladot sa muyen to'y kaunggang. Diyak man may liw-liwag, idamot at nagsara, iti daton mo kaniyak taayan agalunuken to'y riknang ken agner nervyosa aglaluno ikamam biyag ko day to'y imam aniyan aniyan na nagsangit biyag ko alagipen dagiti paten aglaluno amatata biyag ko tigpindireng dulot ko ngay nakarakupen ay nagsangiten di ang biyage aniyan aniyan na nagsangit biyag ko alagipen dagiti paten aglaluno amatata biyag ko tigpindireng dulot ko ngay nakarakupen ay nagsangiten di ang biyage Nabayagla itin na sinisiim
ka ibagbagam kanupagan anong to'y langap ngem no datati ag sulsulo ibatay mo biyag kuno di ka ikaskaso to'y ayat ko saan na basta-basta nga italek kung itikas ken ka masapul nga agdalan ka nga umuna itinaruay nga pagsubok ko ken ka apros ditoy apros pa'y dita ngem-kaskas ti adi nagmatakikwa kayat tungay nagking kaimula daytoy pinilim na'y dumdumag kadakwada upat na letra insigida nga iniawat ko to'y rigna dato'y puso masigurado na at tinto ang sangit kaput tumuta din na apros dito'y apros pa'y dita ngem-kaskas ti ati nagmatagikwa tayat ko keng kain nagimula daytoy pinilim na'y dumdumag kadagwada apros dito'y apros pa'y dita ngem-kaskas ti ati nagmatakikwa tayat ko ngay nagkeng kaimula daytoy pinilim na'y dumdumag kadagwada patuglan Dino abakas pinapagbibiyak di na kabailangan at tuluyan ti agbiyak palangit sa luyot ken marungga pangalda pangmali pambigat ibayen makaango itinalanita siket na tatanin mapuksa uping lang kay bakit kinagtutungo ang panunod ng kagawa ang lirit-ritang kayo anayen niyo amin ang kabailan niyo ibango kabibiyang ti Pilipino balangin sa luyot kong marunggay pangaldang pangmali pambigat ibayeng mga angon ikinalanita siget na gandani mapuksa uping na kay bakit kinagtutubo ang panunod ng ikaw agririt-ritang kayo anayen niyo amin ang kabailan niyo ibango kabibiyag ti Pilipino ay nabay ni Margarita maipaspas sa rupiki maipatpatuklan siturok na tay pairot pairot ang pairot siget na dandanin
mapugso. Siturot na tay pairot, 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 siket na dandanin mapugso. Siket na dandanin mapugso. Bagis na ay nagsinsin ni Galong. Nung natin ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaadtuan. Tunggal baryo, iti kawayan, adu itiin kay pagpilyan. Basta nating awan ti problema, adu a klase ti makitam. At daparda siligan palang, bunga marunggay abagan galyang. Petsay kamote ken mustasa, tarong kamatis at dapay parya, at dabalangag ken karabasa, bukod sa luyot at dapay okra, at tabungaw tubay ken utong, kalkalunay kapatiti ken kwantong, o ay pakakpatani ken uong, sibuyas bawang ken balatong. No kaya ti prutas at dito iti mangga, at dabayabas ken santol agraman ti papaya ken pinya, at da sarkwelas kay pito abukado ken langka, lukban lumboy ken adu agita ti saba. Sa daan sustansya ken iso ti taraon amang mangted salon at ken tiksa ken dakkel atulong daytoy iti tunggal pamilya. Iti naten ken prutas ken napnon vitamina. No naten ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaaduan. Tunggal baryo iti kawayan, adu itiin kay pagpilian. Basta nating awang ti problema, adu a klase ti makitam, at daparda siligan palang, bunga marunggay abaken galyang. Nasustansya ama makan, at dalaang iti arubayan, nagtiting nulungan ti kada pamilya, tapno salon at kat maaywanan. Gapong iti barangay nutrition, ti da maumamang banbantay, mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal bumarangay. Mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal barangay. Sa kaya
may payap ay tapnon maep kapang iliw kinsen na ay di ka rin yuni ayat di damdamu inarot na arako pabiyukan tias ang sur hindi agik na samsamit kem tagapulo asabay tiap apurusap apiras di buku niliwek di areng magtitiling tilapayag umaikan nubiyagku mailiwak sunay kenta ay ayatin ka basta kabit tinghem ko'y aso iliw ko'y puso nabayag lakitin adita naging inig tinghem ko'y kutub kutub ko'y puso aw-awagan naka tinghem ka din pusod ko may payap ay tapnon maep kapang iliw kinsen na ay ilit di ka rin yuni ayat di damdamu inarot na arako pa uyugan tias asod iliwek di agik na samsamit kem tagapulong rusap apiras di buku iniliwek di areng magtitiling tilapayag umay kanubiyagku mailiwak ko na'y kengka iniliwek di areng yuni ayat di damdamu inarot ka arako pabuyugan tias aso agik na samsamit niyang tagapulong asabay tiap aprusap apiras di buku asabay tiap aprusap apiras di buku Bakit dandanin sa agritiro tanong tirabi dinak meteni kaskaso ipairit ko pa'y day ko'y iliw ko ngem pasig nga isnap ti maganap ko ni bakit ko adan sa meten sakit na taak makalata oray suyo takikilana ipakat ko pa'y romansak na pa'y duma yung kaskas di makaisagot di nagunig na minsan nga aldaw sembro di high blood ko binalsikot pinggan tila ada nagsyudyuduta pati pa nabubrak jakun masurutan takarin yung bakit yung kameten yung paidang ay bakit ko agrakayan nasaan
aten ama padanuman padugulak no nakalikot di medlak haamang rignan turugan naksaburo isusi pang subad na. An-anwen, day asawa, alusyang-lusyang tiitsura na kayat-kayat na nga iyarwat tano pansinem ket kumusilap aglalon nisot ambisyosa ket naapaliti karuba na nasa uwa man nakiabakit no isurong arabisen na ka no tay asawa asugab ba may katganas mo amang bubuya nabuyok iti payod na maaryak kapay amang karawa maupay ka amang kirumansa aglalon mo na suplada aglalon narabaw dikit mo't nakit tinaamot makikat katawa pampambarak asaliden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin lumamilit ay tagtulikudan uray agasok agkakamakam numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan HBO Records and Oliver Production. An-anwen day asawa analaad ti ugali na agkuporot na wan ti kwartana ket no met umtam iryakan na ka an-anwen day asawa nga awan amunat kusina tay pinakbet adot iti kuna ket tay prinito keseten na pampambarak asaliden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin lumamilit ay tagtulikudan uray agasok ang kakamakam lumamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan pampambarak asaliden lumakiatag ang kumulding ikarkarok abitin bitinen ket peketin parang sakin numamilit ay tagtulikudan uray agasok ang kakamakam numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan numamilit wadag mauray nan ket no omar maisuplik balaydan Kung ako mag-aasawa pipiliin ko ang pipiliin ko ay anak ng isang waiter punas siya pagkatapos ko talaga? Punasan kami saan? Punasan kami hanggang malinis ang dumi kung ako naman ay mag-aasawa pipiliin ko ang pipiliin ko ay anak ng isang pulis potok siya potok ako potokan kami withdraw hanggang natin kami kung ako ulit ay mag-aasawa ang pipiliin ko ang pipiliin ko sino ay isang dancer giling giling ako gilingan kami ibaba nyo pa gilingan kami ganyan hanggang
boy. Pipiliin ko. Pipiliin ko ay anak ng engineer, engineer